Amahoro meza. Iki ni igisomwa ca 34 muri 39 co muri ca gitabo citwa JEWE NAHISEMWO gukurikira YESU KRISTO. Muriko muratwumviriza mpemu yera abane namwe. Ivy'amabango atandatu ategerezwa kuba mw'ishengero rya KRISTO. Nyuma yo kumva no kubona intambara zitari nke zibera mu madini canke mu mashengero, nasanze nyinshi zifatiye ku kutamenya uruhara rw'umwe wese. Ndifuza ko izo ntambara zitobaho mw'ishengero rya KRISTO. Ibi navyo birasaba ko mumenya amabango ategerezwa gukorera mw'ishengero rya KRISTO, n'ico rimwe rimwe ryose rijejwe, kugira twoye kwivanga mu byo tutagezwe. Ikindi, kugira ibyo mw'ikoraniro ry'abera bibone ingene bitunganywa neza. Munyemerere tubanze turabe ishengero ryo mw'isezerano rya kera ko ryatunganywa, kuko nibyo biduha igicapo c'uko dutunganya ishengero rya KRISTO ryo mw'isezerano rishasha. Na cane cane twongere turabe uko ryatunganywa n'abatubanjirije bo mw'ishengero rya mbere Yesu Kristo yasize mw'isezerano rya kera. Iyo dusomye neza dusanga mw'isezerano rya kera ishengero ryakoreramwo amabango abiri gusa atarenga ntarenguke, ni ukuvuga ibango ry'ubuherezi hamwe n'ibango ry'uburewi. Ibango ry'abaherezi bakomoka mu muryango wa Aroni nk'uko Imana yari yabibwiye Mose. Bari bajejwe kugabura ivy'Uhoraho Imana nk'uko Imana yari yabibwiye Mose. Nibo bari abahuza b'Abisirayeli n'Imana, kandi iryo bango barikora uko Imana yabibategetse. Muri bo hategerezwa kubamwo umuherezi mukuru abirobanurijwe amavuta nk'uko Imana yabigeze Mose. Reka dusome aho vyanditse. Uhoraho abarira Mose ati: jana Aroni n'abana biwe, na ya myambaro na ya mavuta yo kurobanuza abahabwa ibango. Mwitondere ivyo Uhoraho yabajeje, kugira ngo ntimupfe, kuko uko ariko nabariwe. Nuko Aroni n'abana biwe babikora byose uko Uhoraho yari yarabariye Mose. Aho ni mu Balewi igice c'8 kumva ku murongo wa mbere kugeza ku murongo wa kabiri, hamwe no kuva ku murongo wa 35 kugeza ku murongo wa 36. Umuherezi abaye mukuru muri bagenzi biwe yasutswe amavuta mu mutwe yo kumurobanura, akaba yashikirijwe ibango ngo yambare ya myambaro, ntazahamburure umushatsi wiwe, canke ngo yitantamurire ko impuzu ziwe agandaye, kuko ibango yaheshejwe no kurobanuzwa amavuta yanje Imana yiwe riri kuri we. Ni jewe Uhoraho. Aho ni mu Balewi igice ca 21 ku murongo wa 10 no ku murongo wa 12. Ibango ry'Abalewi nabo bakomoka mu muryango wa Lewi nk'uko Imana yari yabibwiye Mose. Bari bajejwe gukora ibikorwa bindi byose byo mw'ihema ry'ibonaniro n'iby'ishengero, kandi umwe wese agakora igikorwa yarobanuriwe gukora nk'uko Imana yari yarabigeze. Muri iri bango habamwo imigwi itandukanye bivanye n'ibikorwa byaba bihari. Bari nk'abakozi b'abaherezi kugira bo babone gukora neza iby'ubuherezi. Reka dusome uko vyanditse. Uhoraho abarira Mose ati: igiza hafi umuryango wa Lewi, ubashire imbere ya Aroni umuherezi, kugira ngo bamutumikire.
bamutumikire mu byo yagezweko no mu by'ishengero ryose ryagezweko imbere y'ihema ry'ibonaniro, bakore n'ibikorwa by'iryo hema. Aho ni mu gitabo cyo guharura igice cya 3 ku murongo wa 5 kugeza ku murongo w'indwi. Maze Dawidi akoranya abaganwa bose b'Abisirayeli n'abaherezi n'Abalewi, maze baharura Abalewi uhereye ku bamaze imyaka 30 no kuja hejuru. Igitigiri cabo uko baharuwe umwe umwe bari 38,000. Aravuga ati, kuri abo 24,000 baze bashikirizwe igikorwa cyo ku ngoro y'Uhoraho, abandi 6,000 baze babe abashingantahe n'abacamanza, abandi 4,000 baze babe abashibamyi, n'abandi 4,000 nyene baze babe abo gutazira Uhoraho, bavuza ibintu nakoresheje byo kuvuzwa ngo bayimutazirishe. Maze Dawidi abacamwe ibice akurikiye uko abahungu ba Lewi bari Abagerushoni n'Abakohati n'Abamerari. Aho ni mu gitabo cya mbere c'ingoma igice cya 23 ku murongo wa 2 kugeza ku murongo wa 6. Mwumve neza ko ibyo mw'ishengero ry'Imana byategerezwa kuba bitunganije neza ku buryo umuntu wese yamenya ico ajejwe kandi akagikora neza, kuko bagendera ku mategeko y'Imana yari yarahawe Mose. Reka dusome ngo, kandi n'abandi bantu bose, abaherezi n'Abalewi n'abashibamyi n'abaririmbyi n'abahawe ibango n'ibikorwa by'urusengero, n'abandi bose bamaze kwitandukanya n'amahanga yo mu bihugu, kugira ngo bitondere ibyagezwe by'Imana, hamwe n'abagore babo n'abahungu babo n'abakobwa babo, umuntu wese aciye ubwenge ashobora kubitahura. Abo bose bafatanya na bagenzi babo bakuru, bararahira barisiba ko bazohora bagendera mu byagezwe by'Imana byatanzwe na Mose umusavyi wayo, kandi ko bazokwitondera amabwirizwa yose y'Uhoraho umwami wacu, bakayashitsa bo n'ibyo yihanikirije n'ibyo yashinze. Aho ni mu gitabo ca Nehemiya igice ca 10 ku murongo wa 28 kugeza ku murongo wa 29. Kabiri, mw'isezerano rishasha. Mw'isezerano rishasha rya KRISTO rya kino gihe hategerezwa kuba hari amabango 6. Amabango 5 muri yo akora ibyo kugabura ijambo ry'Imana, ari bwo buherezi, kandi ibango rimwe rimwe ryose ritegerezwa gukora igikorwa caryo. Irindi bango rimwe rikora ibikorwa byose byo mw'ishengero rya KRISTO uko umwe wese yabihawe canke yabirobanuriwe canke yabirongowemo, nibo Balewi. Uko niko intumwa zabitunganya. Dusome mu gitabo c'ivyakozwe n'intumwa igice ca 6 ku murongo wa 2 kugeza ku murongo wa 4. Bamwe 12 bakoranya ishengero ry'abigishwa bati, ntibibereye yuko twebwe turekera ijambo ry'Imana kugaburisha ibyo ku meza. Nuko bene data, nimurabe muri mwebwe abantu ndwi bashimwa, buzuye mpemu yera n'ubwenge, tubashire kuri iki gikorwa. Ariko tweho tuzoshishikara gusenga no kugabura ijambo ry'Imana. Yohani yerekwa abo muri ayo mabango bashimwa. Ngo ndazi ibikorwa vyawe n'urukundo rwawe n'ukwizera kwawe n'ingene ushitsa ibango ryawe. Ari mu byahishuwe Yohana igice ca 2 ku murongo wa 19. Ivy'amabango 5
aya ategerezwa gukorera mu bumwe budasanzwe, kuko iyo rimwe ridakoze icyo rijejwe bituma ishengero rya KRISTO ritubakika. Aya mabango ni inkingi zikomeye z'ishengero rya KRISTO. Aya mabango nta rikuru ririmwo. Pawulo yarayavuze ko ati, kandi yahaye bamwe kuba intumwa, abandi kuba abavugishwa nawe, abandi kuvuga ubutumwa bwiza, abandi kuba abungere n'abigisha. Aho ni mucete Pawulo yandikiye Abanyefeso igice ca 4 ku murongo wa 11. Petero nawe ati, mwubakwe nk'amabuye afise ubugingo, kugira ngo mube inzu yo mu buryo bw'impwemu, mugire ibango ry'ubuherezi ryera, ngo mutange ibimazi mu buryo bw'impwemu, bishimwa n'Imana ku bwa Yesu Kristo. Aho ni mu gice ca mbere Petero yanditse igice ca 2 ku murongo wa 5. Umuvugishwa ategerezwa kuba afise umutima gisenzi, ariho kugira asengere abakristo bose. Gutebana n'Imana no kumva ico Imana ivuga nibwo buzima bwiwe bwa misi yose. Hama ivyo abwiwe agaca abibwira ishengero kugira rigire umurongo ngenderwako. Akazi kiwe ka misi yose afasha abantu ngo batere intambuko rukristo kuva ku ya mbere kugera ku ya 6. Murazumviriza ku gisomwa ca 2. Yesu ati, nico catumye Imana ivugisha ubwenge bwayo iti, nzobatumako abo mvugisha n'intumwa. Aho ni muri Luka igice ca 11 ku murongo wa 49. Umwungere ategerezwa kuba afise umutima kivyeyi, ariho kugira atunganirize abakristo bose, abagira inama yisunze amajambo y'umwami wacu Yesu Kristo. Ubwenge, ubumenyi, ugutahura na mpwemu yera bitegerezwa kwamana nawe umwanya wose. Naho tutirengagiza ko Yesu Kristo ari we mwungere mukuru, akongera akaba n'umuherezi mukuru wacu, kubifadika uyu ni we shusho rya Kristo, arongora iteraniro ry'abera, ari ryo shengero rya Kristo. Akazi kiwe ka misi yose afasha abantu ngo batere intambuko rukristo ya 3, ya 5 n'iya 6. Zumvirize mu gisomwa ca 2. Avuye mu bwato abona ishengero ryinshi, rimutera akagongwe kuko bameze nk'intama zitagira umwungere. Atangura kubigisha byinshi. Aho ni muri Mariko igice ca 6 ku murongo wa 34. Intumwa itegerezwa kuba ifise umutima wuzuye urukundo, iriho kugira itange ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo, yongere ifashe abakristo kugira babane neza mu ntumbero yo kubaka umubiri wa Kristo. Kubana amahoro no gukorera hamwe by'abakristo nivyo aharanira. Akazi kiwe ka misi yose afasha abantu ngo batere intambuko rukristo ya mbere n'iya 2 n'iya 5. Zumvirize mu gisomwa ca 2. Pawulo ati, jewe Pawulo nahamagariwe kuba intumwa ya Yesu Kristo, nk'uko Imana yagomvye, na Sostene mwene data. Aho ni mucete ca mbere Pawulo yandikiye ab'Ikorinto igice ca mbere ku murongo wa 1. Arongera ati, ivya Tito niwe dufatanije igikorwa, kandi ni mugenzanje dukorana ivyanyu, kandi ivya bene data abo ni intumwa z'amashengero, kandi ni icubahiro ca Kristo. Aho ni mucete ca mbere Pawulo yandikiye ab'Ikorinto igice c'8 ku murongo wa 23. Umwigisha
ategerezwa kuba afise umutima wuzuye ukuri. Ariho kugira yigishe abantu ubumenyi bushingiye ku ijambo ry'Imana. Arazwa ishinga nuko abantu bomenya ukuri, bakava mu kutamenya bakabona kwidegembya. Akazi kiwe ka misi yose afasha abantu ngo batere intambuko rukristo ya kane. Yumvirize mu gisomwa ca kabiri. Pawulo ati: nico nashiriweho kuba umusiguzi w'intumwa, mvuze ukuri simbeshe, n'umwigisha wo kwigisha abanyamahanga ukwizera n'ivy'ukuri. Aho ni mu cete ca mbere Pawulo yandikiye Timoteyo igice ca kabiri ku murongo w'indwi. Umuvugabutumwa ategerezwa kuba afise umutima w'impuhwe. Ariho kugira yereke canke afashe abantu mu nzira yo gukizwa. Yamana inyota n'inzara byo kwimburira abantu mu ijuru, kandi ategerezwa kugendana ubwenge nk'inzoka. Akazi kiwe ka misi yose afasha abantu ngo batere intambuko rukristo ya mbere n'iya kabiri. Zumvirize mu gisomwa ca mbere. Pawulo yabwiye Timoteyo ati: ariko weho wirinde muri byose, wihanganire imibabaro, ukore igikorwa c'umuvuzi w'ubutumwa bwiza, ushitse igikorwa c'ibango ryawe. Aho ni mu cete ca kabiri Pawulo yandikiye Timoteyo igice ca kane ku murongo wa 5. Umudiyakoni ni umukozi w'ishengero rya Kristo. Ni ibango rikomeye kandi rinini cyane. Umuntu wese afise ico akora mu ishengero rya Kristo niwe mukozi w'ishengero. Mwibuke ko mu isezerano rya kera bari abo mu muryango wa Lewi, bakorera Aroni umuherezi mu vyo yari yaragezwe gukora, bakanakorera n'ishengero. Muri kino gihe turabona abantu mu madini canke mu mashengero bakora ibikorwa bitandukanye. Hari abaririmbyi, hari abajejwe kwicarika abantu, hari abakora isuku, hari abatanga uburyo bwabo, hari abanyezamu, hari abavuza ivyuma, hari abajejwe ivy'itangazamakuru, hari abajejwe ubuhinga, hari abajejwe ibyo kwiyunguruza n'abandi. Abo bose ni abadiyakoni. Iri bango ritegerezwa gutunganywa neza, kuko iyo bitabaye gutyo ishengero rya Kristo ribamwo akajagari. No mu gihe cy'aba Pawulo bariho. Pawulo ati: Pawulo na Timoteyo, abagurano ba Kristo Yesu, turabandikiye abera bose bo muri Kristo Yesu b'i Filipi, hamwe n'abazezwa shengero n'abakozi baryo. Aho mu cete Pawulo yandikiye ab'i Filipi igice ca mbere ku murongo wa mbere. Yarongeye ati: kandi n'abakozi b'ishengero nabo nyene bakwiye kuba inyankamugayo, batavuga indimi zibiri, kandi ntibabe abatwawe na vino nyinshi canke abifuza inyungu mbi, ariko bagumye ibanga ry'ukwizera, bafise imitima itarimwo ijwi ribagiriza ikibi. Kandi abo babanzwe kugezwa, maze nibataboneka ko umugayo, babone gukora igikorwa c'ibango ryabo. N'abagore nyene babe inyankamugayo, batarementaniriza abandi, batarenza urugero, bizigirwa muri byose. Umukozi w'ishengero wese abe umugabo afise umugore umwe gusa, aganza neza abana biwe nabo mu rugo rwiwe, kuko abakoze neza ico gikorwa c'ibango ryabo bironkera igishingo ciza n'ubushizi bw'amanga bwinshi mu kwizera Kristo Yesu. Aho ni mu cete ca mbere Pawulo yandikiye Timoteyo igice ca 3 ku murongo w'8 kugeza ku murongo wa 13. Menya neza ko ubwa mbere intumwa n'umuvugabutumwa
ko ari byo biraro by'abantu ngo bikunde binjire mu ishengero rya KRISTO, kandi bama bakorera inyuma y'aho abakristo bakoraniye. Muri make babafasha kuvukira mu gakiza. Ibiro byabo bitegerezwa kwiga amayeri yose yokoreshwa kugira barangure igikorwa cabo. Ubwa kabiri, menya neza ko umwungere n'umwigisha nibo bakira abantu mu ishengero rya KRISTO, bakongera bakabakuza kandi bama bakorera muri ryo. Muri make bafasha abantu gukurira mu gakiza ndetse no kugasozeramwo. Ibiro by'umwungere bitegerezwa kwama byuguruye kugira uwumukeneye akamuronkera aho amukenereye. Ariko umwigisha we si kenshi akunda kwakira abantu, bitandukanye gato n'umwungere, ariko ashobora gushiraho imyanya yo kwiga. Ubwa gatatu, menya neza ko umuvugishwa ari we gutwi akongera akaba ijisho rya mbere ry'abantu mu ishengero rya KRISTO. Kenshi amenya ikiri ku mutima w'Imana kubw'ikoraniro atawundi arabimenya. Akorera mu ikoraniro ry'abera ariko nagaragara cyane. Muri make afasha abantu kuvuka, gukura no kurangiza neza mu gakiza biciye mu kubingingira ku Mana no kubabwira ico Imana ivuga. Ibiro byiwe bitegerezwa kwama vyuguruye umwanya wose, kandi bitegerezwa kuba binini kuko hari benshi bahitamwo kuja kurara canke kuba imbere y'Imana. Bwa kane, menya neza ko umuntu ashobora guhabwa amabango menshi ariko akaba yarobanuriwe rimwe gusa. Pawulo ati, ubwo butumwa nabushiriweho kuba umuvuzi wabwo n'intumwa n'umwigisha. Aho ni mu cete ca kabiri Pawulo yandikiye Timoteyo, igice ca mbere ku murongo wa 11. Hari uburyo butandukanye bw'ingene abantu bahamagagwa canke batumwa canke batoranywa muri ayo mabango y'ubuherezi. Ubwa mbere, Yesu ubwiwe ashobora kuguhamagara akakubwira ico aguhamagariye gukora. Ivyo nabyo bikaguha kumenya ibango riri muri wewe iryo ari ryo. Aramubaza aturinde ga mwami, nawe ati ni jewe Yesu uwo uriko urahiga, ariko va hasi ushike mu gisagara uzobarirwa ibyo ukwiye gukora. Aho ni mu Vyakozwe n'Intumwa igice c'icenda ku murongo wa 5 kugeza ku murongo wa 6. Ijoro rikeye ahamagara abigishwa biwe, atoranyamwo 12 abita intumwa. Aho ni muri Luka igice ca 6 ku murongo wa 13. Ubwa kabiri, abaherezi bandi bashobora gusenga Imana ikabereka uwo itoranije gukorera mw'ibango iryo ari ryo ryose. Hari naho bakoresha ubufindo. Akarorero, barasenga bati, mwami, ni wewe uzi imitima y'abantu bose, none werekane uwo utoranije muri aba bompi gusubira mu kirenge ca Yuda muri iki gikorwa no kuba intumwa. Ivyo yataye akaja ahiwe. Aho ni mu Vyakozwe n'Intumwa igice ca mbere ku murongo wa 24 kugeza ku murongo wa 25. Bariko barasenga umwami Imana bisonzesheje, Mpwemu Yera aravuga ati, nimundobanurire Barunaba na Sawuli bankorere igikorwa nabahamagariye. Aho ni mu Vyakozwe n'Intumwa igice ca 13 ku murongo wa 2. Ubwa gatatu, umuherezi ashobora kumenya ko hari ibango canke igikorwa Imana yasize muri wewe, abimenyeshejwe n'ijwi rya Mpwemu Yera.
Akarorero, umwami aramubarira ati va hasi uje mu nzira yitwa igororotse, ubarizeyo mu rugo kwa Yuda umuntu yitwa Sawuli w'i Taruso, kuko ariko arasenga. Fa kugenda, kuko uwo muntu ari ikintu nitoranirije, ngo ajane izina ryanje imbere y'abanyamahanga n'abami n'Abisirayeli. Ananiya aragenda, yinjira mu nzu, amurambikako ibiganza, aramubwira ati Sawuli mwene data, umwami arantumye, niwe Yesu yakubonekereye mu nzira wazananye, uhumuke wuzuzwe mpemu yera. Aho ni mu Vyakozwe n'Intumwa igice c'9 ku murongo wa 11, wa 15 n'uwa 17. Reka dusome izi mpanuro zitandukanye twahawe n'abatubanjirije mu gishengero rya Kristo. Paulo ati, nico gituma mbinginga jewe imbohe y'umwami wacu, ngo mugende uko bibereye ihamagarwa mwahamagawe, mwiyoroheje rwose, mufise ubugwaneza, mwihangana, mubabariranira, muri mu rukundo, mushishikaye kuzigamisha ubumwe buva kuri mpemu, umugozi w'amahoro. Hariho umubiri umwe na mpemu umwe, nkuko kandi mwahamagariwe icizigiro kimwe c'ihamagarwa ryanyu. Hariho umwami umwe n'ukwizera kumwe, no kubatizwa kumwe, n'Imana imwe, niyo Data wa twese, asumba bose, akoresha bose, ari muri bose. Ariko umuntu wese muri twebwe yahawe ubuntu bwo tugererwa ingabire ya Kristo. Nico gituma ivuga iti yaraduze aja iyo hejuru, ajanye iminyago, agabira abantu ingabire. Ariko iryo jambo ngo yaraduze ni iki? Mbega ntigerekana yuko yabanje kumanuka ikuzimu? Uwo yamanutse niwe yaduze, aja hejuru y'amajuru yose, kugira ngo anengesere vyose. Kandi yahaye bamwe kuba intumwa, abandi kuba abavugishwa nawe, abandi kuvuga ubutumwa bwiza, abandi kuba abungere n'abigisha, kugira ngo abera babone gutungana, baheze bakore igikorwa cyo kugabura ivy'Imana, bubake umubiri wa Kristo, kugeza aho twese tuzoshikira ukugiranira ubumwe buva ku kwizera no kumenya umwana w'Imana, kandi kugeza aho tuzoshikira kuba abantu bakuze no ku rugezo rw'ubwinshi bw'ukunengesera kwa Kristo, kugira ngo dushire ubwana, ituzungazungishwe n'imipfunda, ngo tujanwe ijya nino n'imiyaga yose y'inyigisho n'amangetengete y'abantu, n'ubugunge bwabo, n'uburyo bwinshi bwo kutuzimiza. Ariko tube imvuga kuri turi mu rukundo, dukurire muri we muri byose, ari we mutwe, ni wo Kristo, umubiri wiwe wose uteranijwe neza, ufatanijwe n'ibifashisho by'ingingo zawo zose, nk'uko igihimba cyose gikora ibango cagerewe. Kuri we niho uronka gukura kwawo, ukubakwa mu rukundo. Aho ni mucete Paulo yandikiye Abanyefeso igice ca 4 ku murongo wa 1 kugeza ku murongo wa 16. Arongera ati, nk'uko umubiri ari umwe ukagira ingingo nyinshi, kandi ingingo z'umubiri zose naho ari nyinshi ari umubiri umwe, niko na Kristo ari. Ko muri mpemu umwe twese ariho twabatijwe ngo tube umubiri umwe, naho boba abayuda canke abagiriki,
naho boba abagurano canke abidegemvye, kandi twese twanyweshejwe mpemu umwe. Umubiri si urugingo rumwe, ariko ni nyinshi. Ikirenge covuga kiti ko ntari ikiganza sindi uwo ku mubiri, ivyo ntivyotuma kitaba ico ku mubiri. Kandi ugutwi kovuga kuti ko ntari ijisho sindi uwo ku mubiri, ivyo ntivyotuma kutaba uko ku mubiri. Iyo umubiri wose uba ijisho, kumva kobaye hehe? Iyo wose uba kumva, kumotegwa kobaye hehe? Ariko noneho Imana yashizeho ingingo z'umubiri, urugingo rwose aho yagomvye. Kandi iyo zose ziba urugingo rumwe, umubiri wobaye hehe? Ariko noneho ingingo ni nyinshi, umubiri ukaba umwe. Ijisho ntiryoshobora kubarira ikiganza ngo ntaco umariye, canke umutwe kubarira ibirenge ngo ntaco mumariye. Ariko biri ukundi rwose. Ingingo z'umubiri ziyumvirwa ko ari iz'intege nke inyuma y'izindi nizo zitohara, kandi izo ku mubiri twiyumvira ko zidafise icubahiro nizo zirushiriza kuronka icubahiro, kandi ingingo zacu ziteye isoni nizo zirushiriza gusharizwa. Yamara izidateye isoni ntizirinda kwambikwa, ariko Imana yafatanije umubiri hamwe. Urugingo rukenye icubahiro iruha icubahiro kirushiriza, kugira ngo umubiri ntiwireme ibice, ariko ingingo zibabarane kumwe. Kandi urugingo rumwe iyo rubabaye, ingingo zose zirababazanywa narwo, canke iyo urugingo rumwe ruhawe icubahiro, ingingo zose zihimbaranwa narwo. Namwe muri umubiri wa Kristo, kandi umuntu wese wo muri mwebwe ni urugingo rwawo. Kandi Imana yabanje gushira mw'ishengero bamwe kuba intumwa, maze aba kabiri ibashiraho kuba abavugishwa nayo, maze aba gatatu ibashiraho kuba abigisha, maze ishiraho abakora ibitangaza, maze ishiraho abahawe ingabire zo gukiza indwara, n'abahawe gufasha abandi, n'abahawe kurongora, n'abahawe kuvuga indimi nyinshi. Mbega bose ni intumwa? Bose ni abavugishwa n'Imana? Bose ni abigisha? Bose bakora ibitangaza? Bose bafise ingabire zo gukiza indwara? Bose bavuga izindi ndimi? Bose basobanura indimi? Ariko mwifuze cane ingabire ziruta izindi, kandi ndabereka inzira irushiriza kuba nziza. Aho ni mu cete ca mbere Pawulo yandikiye ab'Ikorinto, igice ca 12 ku murongo wa 27 kugeza ku murongo wa 31. Ndangiza ni ukumenya ko igihe cose tudahaye agaciro igikorwa canke ibango iryo ari ryo ryose mu byo rikora, umwanya waryo ndetse n'ikibanza caryo, twisanga hakubaka umubiri wa Yesu Kristo, ahubwo turiko turawusambura. Dutegerezwa kwiyubara. Ikindi ni uko kubwanje umuntu wese afise ibango akoreramwo ntahembegwa ivyo bikorwa, ariko bategerezwa gutungwa n'ishengero rya Kristo. Ni ukuvuga ko ivyo ishengero ryaronse nivyo bahabwa, na cane cane bamwe muri bo bahisemwo kwihebera ishengero rya Kristo. Murakoze, kandi impwemu yera abigishe ibirenze ivyo nanditse. Hamwe woba wifuza ico gitabo cose mu bwoko bwa PDF canke mu majwi,
mwotwandikira kuri WhatsApp yacu akamenyetso ko guteranya 257 71 39 41 76. Umwami Yesu abahe amahoro n'umunezero aho muherereye hose. Amen.